di hamuna keluarga ni angginami. Oma hita poparan yo puta jamita mangaraja situmeang na adong di kota Batamon, jalan adong di wilayah sektor Sagulung 2. Molo huida do torok do hitanaro. Tak ti torok do tangiang tuyana kota anggiat gabe anak na burjuan jala mabiar mangida debata. Jadi di hamu anakku dohot di parmain. Sonari nungasah behamu gabe bagian ni situ meang. Jadi habur juok kamu ma namar rumah tanggai. Jala dung sidungan nonon ngaboy hamu mendaftar tu punguan di situ meang moloi dia hamu tinggal ngarong di si wilayah ta. Jadi dang pala godang besi dohonon basanggia ma dipasu-pasu debata keluarga muna. So nanti di pasat kami ma tu abang ketua umum. Jadi ngesok kita saluhut dah. Asa masuk matutuduran ni hita punguan jamita mangaraja tumeang. Asa diudurat tama hita saluhut na. Jadi sahat kami hita te akaboru bere asa tapersingkat waktu ate. Jadi mulate ma tutu di tuhata. Ala nungga dilian Tuhan ini dita arina tiur. Satu pamasuk-masuon sian bagas yorong tuhata maritina posona. Denggado sude ulaon jala tiur ari. Sude alani bahasa-bahasa ni Tuhan do sude itu hita. Jadi di son matutu hamiro sian punguan jamita mangaraja situme yang boru bere narong di kota Batamon. Suaksoni doak ka dong atu buta senai pos-pos. Adong do mungkin di son. Donon nami atu tu bonani asuton. Terlumobi ma tu anggi nami di son. Dohot yan akon nami dohot parmain nami. Jalau berkami do mungkin las doro hamuna apalatikyon. Suaksoni do hami las doro nami tu di nang majal pas-pas perbagason yan kota siya bagas dari kota. Asalam tu sehat nama angin nami. Diliom maka hai pason itabba ma akalas di roha. Suaksoni sidoro nami sonatan itu tua. Asa ador haruka main na togu lobo, ador hatiti togu horbo. Nang sarma tua ma agiku. Pagirip hopo satu nabar ni satu nabar nono. Matutu. Suaksoni tu anak nami sondo parmain nami. Di sonro hami sian punguan jamita mangaraja istumeang. Diberi kamu do hami son torop. Ima alanya ka persauran ilongan ni pungota. Sisa daulau do hita si kota Batam. Dohono nami do tu hamuna. Asa keluarga na berbahagia mamuna. Tangyang nami. Hatok mamu diliti adorna, ador muna. Pinatikon hujur ma tu topian. Tu dia humangalaka satu sima dapat parsolian. Bitang na rumurus obun na sumorop. Anak behamu tutu riris boru petung torop. Saha di Solo ma saha tu botian. Leleng mahang mangulu saha matu bagian saha tu parhorasan. Jadi ison rodo hami tutu sian tongon punguan mabuan anggaran das agar rumah tangga. Sautik dutu songan tahatai sian program ta sian lasni rohata. Sian kita saja tu hita doi. Jadi dohon naima si titik masih gopa golang-golang parauna. Otek tu sadia pena pas saat siap punguan las marhamuna. Tuhat tamana masuk-masuk. Kutiba.